tarkuse päev on tegelikult kõige tähtsam päev, ma arvan, siin meie maailmatud kolmele esimese klassi lapsele. Seegid olite lihtsalt lapsed, lasteaia lapsed, alates tänasest saavad teid koolilapsed, lehtmise koolilapsed. Meie koolipere lisanduvad täna Kristjan Hansen, Moona Laamus, Andres Talusfaare. Ja nagu meil juba tavaks ja kõrges mitu aastat on saanud, et me anname neil 1. septembril kohvri, milles on aabiks ja kõik muu vajalik, mida teil esimese õppaaste jooksul vajale. Ja lisaks sellele ka oma koolilogoga päevik.
vaadata, poisse ja tüdrukuid mängima hõigata. Ahred, kes ole?